vient de les pousser l'un vers l'autre. Il aimait les blondes menues. Elle était rouquine des chats nus, les pieds plantés à taille haute. Elle les aimait plutôt droits et baraqués façon Dory. Il avait de faux airs de fille, moyen mais tout à fait charmant. Un beau jour au bureau de vote, il attendait les résultats. Devant ses pieds, il échappa des fleurs achetées pour Charlotte. Dit, je m'appelle Emma, vous saviez que j'aimais les roses. Nous a bagné la chose, repartit à son bras. Elle était rapide en affaires. Au second tour des élections, il se maria à reculons. Elle invita la terre entière. Fille de leur nid d'amour, un paradis, jardin, terrasse, ce britola un espace, l'autre sol donnant sur cour. Le vie s'écoula sans problème. C'est lui qui voulut des enfants dans un monde un peu différent. Il les eut bien portés lui-même. Elle et lui laissait sans dépit. Chérie, c'est toi qui t'en occupe. Et elle époussetait sa jupe, lui se roulait sur le tapis. Rien de les pousser l'un vers l'autre. Il aimait les blondes menues. Elle était rouquine et charnue, les pieds plantés, la taille haute. Elle les aimait plutôt droits et baraqués façon Dory. Il avait de faux airs de fille, moyen mais tout à fait charmant. Bonjour au bureau de vote. Il attendait les résultats. Devant ses pieds, il échappa des fleurs achetées pour Charlotte. Il dit, je m'appelle Emma, vous saviez que j'aimais les roses. Nous a bagné la chose, repartit à son bras. T'es rapide en affaires, au second tour des élections, se maria à reculons. Elle invita la terre entière. Fille de leur nid d'amour, un paradis, jardin, terrasse, ce britola un espace, l'autre sol donnant sur cour. La vie s'écoula sans problème, c'est lui qui voulut des enfants, dans un monde un peu différent, il les eut bien portés lui-même. Elle et lui laissait sans dépit. Chérie, c'est toi qui t'en occupe. Et elle époussetait sa jupe, lui se roulait sur les tapis. Ne rêvait que de montagnes, de chalets, de pays des jeux. Il appelait de tous ses voeux un petit voilier en Bretagne. Il achetait simplement une ferme en vallée de Loire. Pour les enfants, la belle histoire de ses vacances en plein champ. Faisant son bout de route, il vieillit sans y penser, jugeant que c'était bien assez de dissiper ses propres doutes. Elle mourut à contre-cœur, il a suivi par politesse pour ne dépenser qu'une messe, pour ne pas gaspiller les fleurs. Rien ne les poussait l'un vers l'autre, rien ne les sépara non plus. Si ça se trouve, ils n'ont pas su avoir fait un parcours sans faute. Mais leurs enfants, tout est perdu, firent graver dessus leur tombe, sous l'image de leur colombe. Ah! Rien ne les poussait l'un vers l'autre. Il aimait les blondes menues. Elle était rouquine et charnue,
les pieds plantés, la taille haute. Elle les aimait plutôt grands et baraqués façon Dory. Il avait de faux airs de fille, moyen mais tout à fait charmant. Un beau jour, au bureau de vote, il attendait les résultats. Devant ses pieds, il échappa des fleurs achetées pour Charlotte. Dit, je m'appelle Emma, vous saviez que j'aimais les roses. Nous a payé la chose, elle repartit à son bras. C'était rapide en affaires, au second tour des élections, se maria à reculons. Elle invita la terre entière. Fille de leur nid d'amour, un paradis, jardin, terrasse, il se britola un espace, à l'entresol donnant surcours. Le vie s'écoula sans problème, c'est lui qui voulut des enfants, dans un monde un peu différent, il les eut bien portés lui-même. Elle les lui laissait sans dépit, chérie c'est toi qui t'en occupe, et elle époussetait sa jupe, lui se roulait sur les tapis. Il ne rêvait que de montagnes et de chalets de pins neigeux, il appelait de tous ses voeux un petit voilier en Bretagne. Ils achetèrent simplement une ferme en vallée de Loire, pour les enfants la belle histoire de ces 20 ans sans plachard. Chacun faisant son bout de route, et vieillir sans y penser, jugeant que c'était bien assez de dissiper ses propres doutes. Elle mourut à contre-cœur, il a suivi par politesse, pour ne dépenser qu'une messe, pour ne pas piller les fleurs. Rien ne les poussait l'un vers l'autre, rien ne les sépara non plus. Si ça se trouve, ils n'ont pas su avoir fait un parcours sans faute. Mais leurs enfants, tout est perdu, firent graver dessus leur tombe, sous l'image de Colombe. Fut un beau malentendu.